сәлеметсіңдер ме, жетінші сынып оқушылары? Бүгін біз 6 мен 10 бет аралығындағы тапсырмаларды орындайтын боламыз. 6 бет, бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Жетінші бет. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Жетінші тапсырма. Жетінші тапсырманың жауабы. Сегізінші тапсырма. Сегізінші тапсырманың жауабы. Тоғызыншы тапсырма. Тоғызыншы тапсырманың жауабы. Тоғызыншы тапсырманың жалғасы. Сегізінші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Тоғызыншы бет. Бесінші тапсырма. Бесінші тапсырманың жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы. Жетінші тапсырма. Жетінші тапсырманың жауабы. Сегізінші тапсырма. Сегізінші тапсырманың жауабы. Оныншы тапсырма. Оныншы тапсырманың жауабы. Он бірінші тапсырма. Он бірінші тапсырманың жауабы. Оныншы бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы.